6 сентябрьда 17 час 10 минутада Пии аалның чуртазында наа халығ пол парған. Пу аал чӧбінің депутаттары Новотроицк аалның пірігер чарадығын алыбысханнар. Че ол халығны идер ӱчӱн орындағы ӱлгӱлер ікі айҷа тоғынғаннар. Ікі аалдағы чонны чыып, ӱзӱріглер иртіргеннер. Мындағы пастыхтар чуртағҷыларға ноға пірігерге кирек полчатханын чарыт пиргеннер. Пӱӱнгі кӱнде прай даа муниципальный пӱдістер алымнығлар. Аал чӧптері алғып парзалар, наа пӱдіске правительство тӧлеглерні чабызарға молҷаң. Піс аны итчебіс, чтобы ікі муниципальное образование піріксе, кізілерге сидіктеністер полбасха кирек, вот, справкалардаң, паза чир киректерінең, прай олар хайда мының алнында алҷаңнар, андох полар. Піріктіріл пирген муниципальный образованиелердең оңдай полар чахсырах чуртасты идібізерге пу сельсоветтерде. Піс правительство сағыннаң полызыбыс. Ӱлгӱлернің кӧрізінең, ааллар пірік сыхсалар, бюджеттегі хорадығлар ідӧк син парыбызарлар. Че мында орындағы ӱлгӱлер пирчеткен полызығ хызырылбасха кирек. Олох туста устағ аппарады илееде син парар. Пу наа пастығ пір чыл пазынаң на чуртасха кирерлер. Аннаңар Пии паза Новотроицк аал чӧптерінің депутаттары чарадығларын ӧӧркі чӧпсер ызыбысханнар. Олар сессияда аны законға киріпселер, айланыс тоғын сығар. Мының соонаң пірігер оңдайларны паза аал чӧбінің пазын табар туста чарлап саларға киректірлер. Пір чыл аразына ідӧк устағ пастығлар чонға полызығ пирер сурығларны ӱзӱр саларлар. Аның пірсі сағамох пілдістіг пол парды. Новотроицк аалдағы чуртағҷылар справкалар ӱчӱн Пиизер чӧрбестер. Аал чӧбінің узы орындох тоғынар.